Tuihsun caan ah mah le kan tuah le kan ṭuanmi cio ah kan suhsauh kan vahnak ah Pathian in lamtluang tein in hruai. Bawipa ih hmin thangṭhat in um seh. Baibal Ca Thianghlim ka siar duhmi a zate khan a thuai lam hi kan theih thluh zo a si ruangah ka siar suak lo ding. A zate cun Thusimtu bung 12 a fate 9, Maw mino, na no lai ah lungawi in um aw. Na no lai caan hi hmang ṭha aw. Na thinlung duhnak le na mit ih lo hruainak ah thlun aw. Kan Ca Thianghlim siarmi Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Himi ka siar duhnak hi ka no lai caan ah hin Pathian rak thei lem loin keimah ih nuam ka ti le ṭha ka ti dan in caan ka rak hmang rero ih, asinain himi mino na no lai ah a lo semsuahtu thei aw timi ka duhnak cu, himi bungcang a thuai lam hmuahhmuah kha kei ka siar ṭul lo, nan thei thluh cio. Na hna a set ding ih, na rawl khainak na ha a mal ding ih, na khuk a ṭhia ding ih timi kha tu takfang ah hin keimah hin ka pal rero mi a si. Curuangah mino pawl, nupinu siseh, pacang siseh, kan kawhhran sung khalah siseh, hmunkip ramkip ih a ummi pawl khal siseh, nan no lai caan hi keimah bang ih hmang liamtu men si lo ih, aw Bawipa ih hnaṭuannak ah kan no lai le kan ṭhat lai le kan cah lai caan hi kan hmang kei uh timi thinlung hi nan neih cio ding kha ka beisei in ka lo dil a si. Curuangah Bawipa, nitin ka nunnak ah, aw, ka no lai ka ṭhat lai caan hi a hman dan thiamtu le hmang liam mentu si lo ih, aw, kum 40 hnuai ih lam lawng hi mino kan rak si. Kan ṭhat lai, kan no lai le kan par mawi lai le kan thisen kan thahri a cah lai le kan mawi lai te hi mal takte lawng a si. Nan caan sunglawi, nan caan ṭha kha liamter siang aw hlah uh. Keimah vekin mai nuam tinak le ṭha tinak men in tikcu le caan hi hmang liam siang aw hlah uh timi kha tuah ka run lo sim in ka lo sawm duh ih, ziangahtile kei khualam ka rak um lai ah mi rethei, mi zonzai, mi farah ka si. Ka sen ihsin nu lo le pa lo men ih tikcu le caan a rak hmang rero mi men hi ka si. Curuangah khawm ka duh khal le khawm tla in dawn. Khuahlan lai ahcun zu tla hi zu belpi an rak ti, thlai um an rak ti, cuvek pawl hi khuavang hlan ah hin kan deng ih, cucu khawm ka duh ruangah khin zingah ka tho ih, khatiin sun ah khan ka rak khawm ih, cumi ka khawm khal le voikhat te lawng ka khawm ih, cu a dang ih va vah ding le hla zir ding siseh, Pathian thu zir ding a um khal le ka nu le ka pa hin an rak duh lo ih, khatiin inn kan pan feuhfo ih, cuti vek ih ka ṭhat lai, ka no lai le ka nauhak lai ih si ih tikcu le caan a rak hmangmi ka rak si. Cun ka hung puitlin hnu khalah hin, aw, keimah in nuam ka ti ih ṭha ka ti le keimah ih ka duhnak men ah hin tikcu le caan ka rak hmang liam ṭheu ih, cumi hi tui ka ruah ah hin a poi ti ka ṭah khal le a lak men a si, ka ṭah man hi a um nawn lo. Tu ahcun ziangtluk ih ka sir awk khal a si le, ṭhathnemnak le ṭangkainak zianghman a nei a um nawn lo. Curuangah kan kawhhran sung rori tla cun nupinu nautete pawl, kum 40 hnuai pawl, thei patawk in Pathian hna nan ṭuan ih Pathian rong nan bawl ih, thuthang ṭha nan sim ih nan phuansuah ih, aw, te kukpi hman khatiin Pathian thu duhnak cang a thiam ahcun, kannih hi Baibal duhtawk kan siar thei, Pathian thu duhtawk kan rel thei. Ziang ruangah so Pathian thei lo men le thuthang ṭha sim lo men ih kan um ding tiin thazaang nan ngah ih thazaang nan lak thei ding kha ka beisei in ka duhmi a si. Pathian in hi ka simsuahmi te hi i thluasuah hram seh.